Muga mutegeri wetu wa Weru TV, ingukugwata ugeni o kairi ki mubango jwetu aja rikone. Uni narua riitwa riakwa i Kate Joy, na inkuburetera irio biria butiriga kwona. Baria baingi benu mutegeri wetu ni mbiji butona. Kimiru tubiitaga kithanda, Kiembu bakabiita nguja matu, na antu be riitwa mithemba, mithemba, mithemba. Nguja matu cietu tukaria na itema, arafu turugire spinach. Aja mbere kwa mutegeri wetu, ndina into biria ngwenda turuga nabio. Spinach yetu tiu. Spinach ni wiji iri na vitamin A ya kurigarania, na spinach ni itethairia kinya mono ki mantu ya eyesight. Spinach, kinya ukathithia spinach juice, ukamiblend iri yonka, ni itethagia kinya kwongera ndamu ki mwiri. Kwou spinach inya ni utibatie kwebanira nayo. Aja twina nyanya cietu, ciri au, mutegeri wetu. Aja twina ginger, na twina kinya garlic. Ginger niyo tangawizi na Kimiru, na kitunguu saumu na Kimiru, ana gitunguru gietu gia kawaida, mutegeri wetu. Of course, tutiumba kwaga gachumbi. Arafu twina tomato paste, iria igatutetheria kuthithia sauce iria ikaria irio bibi bietu. Aja mutegeri wetu, twina kiria twitaga rosemary, na niyo iu. Aja twina parsley, na niyo iu. Mutegeri wetu, aja twina vinegar, white vinegar, niyo iri au. Aja twina multipurpose flour kana mutu jwa ngano kawaida, juria jutumikaga kuruga chapati. Mutegeri wetu, aja twina njahi kana black beans. Njahi ciaku utherukie mbere ma ciithirwe iyite. Nwiji njahi ni ikaraga mathaa jana itiraya, ciakwa icitherukitue na ci tayari. Na ririkana mutegeri wetu, njahi iciithagirwa ci very rich na proteins, na icio irio biria bietu tumenyeretie na aja Meru. Mutegeri wetu, aja twina mutu. Juju i mutu jwa ngima. Na riria tukuruga kithanda, mutegeri wetu, uni mbendete gutumira mutu juria jwa kithii chungwa, juria jwina nutrient cionthe, na juria jwina starch ing'anite, iria itirititwe jam, nontu mutu juju jutiriti jam, mutegeri wetu, niyo njega ya kuruga kithanda kenda kiuma nka. Igita riria ria tene, mutegeri wetu, tutethagirwa twina ithii bibi bieku nandi, bibi bikurita jam na bikarita gichau. Mutu jwa kithii jwethagirwa jwina kila kitu. Aja mutegeri wetu, kwina nyani iria mbendete sana sana, ta cio stinging nettle kana nyani cia thaa. Nyani cia thaa, mutegeri wetu, ta uria wiji, itiandagwa mundene, uria ikauma ugire, wikire ndawa, wikire fertilizer, kana wikire. Ithirwa wina kamunda gaku kena mbolea wake, uande nyani ciaku, ikaraga ikiumanaga, ikiumanaga, iti ngoga. Nyani iji, nyani ciina inya mono mono mwiri, cireducaga blood sugar. Ki ekuru baria bena ana, baria bena twana tunini, ukagana na nyani iji, nontu icitethagiria iria, ukaruta iria ring'ani nontu bwa kaana gaku. Na tiga ni uu aki, ina mantu jamaingi, kinya ki mantu ja kuthongoma, thaa icitethairie kinya mitundu gukura, na mantu jamaingi nyani cia thaa. Ki nyani iria ingi cionthe mbiji cia kienyeji, nyani cia thaa icia kiriga ki mwiri jwaku. Aya nao mutegeri wetu twina liver kana itema. Itema no utumire itema ria ng'ombe kana ugatumira itema ria mburi. Na ririkana mutegeri wetu, itema ri very rich in iron, na iribaterie kuriwa na wingi. Nguruki ki ekuru baria barito a nontu bwa the fetus. Nandi mutegeri wetu, ndenda ukwonia uria ukaruga kithanda giaku, na indi bwirire irio bibi bitijikene mono, mono, mono. Jukia sufuria eku, mutegeri wetu. Ujukia sufuria, jukia gitunguru. Gitunguru kimwe. Ujukia gitunguru, mutegeri wetu, ikira maguta jaku jagwatage mwanki. Ii, nandi ndirenda turuge kithanda kana nguja matu. Kithanda kana nguja matu. Igintu rahisi sana. Rahisi sana. Yukia gitunguru giaku. Yukia gitunguru giaku. Yukia gitunguru giaku, ugitange uu. Nubaterie kwithirwa wina runji rwa mwanki, mutegeri wetu. Gatwikire runji rwetu rugwatage mwanki. Na iruru. Weterete maguta yaya, na ugekira maguta jamaingi, na ukethirwa wina thina egutumira maguta, ti lazima wikire maguta gikithanda, mutegeri wetu, indi gatwikire gietu, kenda kiumba kwendeka kinya kintu kiiji mbithi. Jukia gitunguru giaku. Gitunguru gietu igitite na mbere bwega, runji rwetu rukutheruka. Ririkana thaa no ikuithie. Jukia runji rwaku na thaa iku. Jukia runji rwaku rwa mwanki. Ririkana runji rwaku irukutheruka bwega, bwega, bwega. Runji rwaku ti ruru. Ija wikire kitheku. Na nikenda nandi ukimihandle ikomba ukwithia, ikeeja ukwithia. Riria watherukia vegetables, mutegeri wetu, ugata runji ruu ugutejaniria amwe na minerals cionthe iria ciithagirwa iri ki vegetables, irethirwa i nyama iriku kana iriku, uga gitunguru giaku mwanka ki soft. Na mutegeri wetu, riu kuruga gitunguru na utikwenda kirungura, ukari ugikaira tunji kidogo kenda kia bwega na kia soft. Ugekira tunji kidogo, gitunguru gietu kie bwega na kie soft. Na gitunguru gitia bwega kie soft, gitina tunji, ni lazima wikire gitunguru na tunji kidogo. Mutegeri wetu, itukwenda kithanda gietu kithirwa kina ratha, kina ratha kidogo, gikia chumbi kiasi. Turitumira teaspoon 1 e chumbi. Turitumira teaspoon 1 e chumbi, na chumbi tutathirania nio. Turitumira teaspoon 1. Thaa yeku nitite na mbere na kuorwa, na gitunguru nakio igitite na mbere na kuya. Kunikira gitunguru giaku mwanka kie blue, kie blue na kie soft kabisa. Mutegeri wetu, thaa yetu ni orwere. Na ukethirwa utina blender, mutegeri wetu, no ugitange theeji na ndikari uju, ukagitanga ukamikira aja, na nontu batwi twina blender, jukia theeku, ikira ki machine yeku ya blender. Wekira ki machine yeku ya blender, ikira turunji kidogo twa mwanki, na kenda irita rangi iu yeyo kabisa, yukia. Thaa yetu niyo iu iri tayari. Tegera wone uria gitunguru giaku gitite na mbere. Na gitunguru gietu gitite na mbere bwega. Mutegeri wetu, gitunguru gietu actually ikiire. Kiite bwega, bwega, bwega. Turenda gitunguru kie. Gitunguru turenda kithire buru. Turenda gitunguru kie kithire. Jukia njai ciaku. Ririkana ingunja matu tukuruga. Ririkana mutegeri wetu ingunja matu Tukuruga. Iji itagwa ngoja matu kana Kimiru igwetwa kithanda. Ikira njahi, wikire njahi ciaku igwate mwanki kidogo. Ririkana njahi ici ita mutegeri wetu, ka tukwenda njahi igwata tumaguta kidogo, gwatanire na gitunguru na kenda kamukimo getu kana kithanda gietu kethirwa kina ratha, kethirwa kina ratha bwega. Njahi yetu nandi igwata mwanki bwega. Jukia nyani ciaku, mutegeri wetu. Nyani ciaku jukia, ikira nyani yeku ki njahi, nyani cia thaa, kana no utumire nyani iria ciitagwa cia marenge, kana ugatumira nyani ingi cionthe iria irugaga kana ikimaga irio. Jukia runji rwaku rwa mwanki. Jukia runji rwaku rwa mwanki, mutegeri wetu. Ririkana, ikithanda tukuruga. Jukia runji rwaku, ikira runji rwina mwanki, ikira runji mabwega, ikira runji, na wikira runji. Anandi runji rwaku, ndagika 1, 2, rutheruke. Ririkana mutegeri wetu, turiruga kithanda kana ngunja matu, na runji rwetu ti ruu rukutheruka. Ririkana mutegeri wetu, aja twina njahi, na aja twina nyani cia thaa, na twina gitunguru, na ibio biu, na itwikire gacumbi, na nikenda kithanda gietu kithirwa kina taste. Jukia mutu juria ngwirire nandi, mutu jwa kithii, jwa ngima. Irugagwa uu ngima, jukia nandi mutu jwaku. Jukia mutu jwaku. Jukia mutu jwaku. Umake sure kana utigire mutu jwaku iji gukunika bwega, iji gukunikira bwega, o uria urugaga ngima nandi, mutegeri wetu. Mutu, ujukia mutu nandi jwaku ukime ngunja matu. Ngunja matu ciaku. Na ngunja matu itirugagwa na mutu, itirugagwa na ikwaci, irugagwa na mutu jwa nkima. Uu wona ndaruga na mutu juria mwega, na ukethirwa utina mutu juju jwa kithii, mutegeri wetu, tiga mutu juju jungi jwa ngima, jwa kawaida, i sawasawa. Mutegeri wetu, ni ukwona ti lazima withirwe wina gikwaci njeku kenda uria kamukimo, na kamukimo gaka tugwita kithanda, unyianyie mwanki, kena nutrients inyingi, inyingi, inyingi sana. Kima uria urugaga ngima eku, ukime bwega, komeka, kethirwe komi kabisa, kabisa. Na niko kau nandi, mutegeri wetu, kithanda gietu ikio kiu gitite na mbere na kuya. Kithanda gietu nandi unyianyie mwanki, unyianyie mwanki, wike nandi au nandi kenda kia bwega. Nandi na kamwaki kanini, kenda nandi twenderea kuruga itema rietu. Kithanda gietu ikio kiu, nyuma ya ndagika 20 kana 15, Kithanda gietu, mutegeri wetu, ikiire. Kunikira, no nyiyie mwanki. Mutegeri wetu, kithanda kii gietu tukaria na itema, na ingwenda gukuonia uria ukathithia itema riaku. Itema, jukia itema riaku. Itema i lazima rithirwe fresh kabisa, directly kuma ki mbuchari. Na irio riu, jukia itema riaku, urigitange na njira ya two stripes. Two stripes. Gitanga itema riaku. Nontu itema rirugagwa na ndagika ingai sana. Itema rietu nandi tiria riu tukugitanga. Ririkana itema irithagirwa riri very rich in iron. Very rich in iron. Yukia itema yaku nandi ugitanga. Uyukie bowl eku. Yukia bowl. Urikire itema riaku ki mixing bowl. Na niyo iu nandi. Ki mixing bowl. Urikira, wekira ki mixing bowl. Tukwenda ku season kidogo itema rietu. Tu season itema rietu. Tukwenda ndamwigwatira au. Itema ti riu. Ujukia itema, jukia ginger. Na tio iji, na garlic nayo. Ugatumira kinya ginger inyingi, nontu itema rietu ritingii mono. Wikire ki blender, o uria tuthithagia u blend. Iu, mutegeri wetu, ginger. Ririkana mutegeri wetu, no ujukie gatiri, gatiri ukaringa, ukajukia gatiri, ukajukia ginger eku na garlic, noka ugakimakima. Minyaminyiria ginger na garlic. Iru, gatumira kinya inyingi. Turenda tu season itema rietu. Ginger na garlic ciina properties kinya cio cia kurigarania na cikamwero kinya gakathongi, ni itumaa kinya irio biga soften. Jukia, jukia gacumbi gaku. Tuthithie seasoning, a teaspoon kidogo. Ririkana mutegeri wetu, kinya cumbi, utumaira cumbi kuringana na irio biria uku prepare. Ika nyama eku ndagika 1, 2, na ndagika iu 1, 2, mutegeri wetu, yukia pani eku kenda garlic yumba gutonya ndene. Mie ndagika 5, mutegeri wetu, kenda garlic na ginger iu ciumba gutonya ndene ya itema. Na mutegeri wetu, ukauma au uri, nyuma ya ndagika ii ntare, itwijite kwona uria itema riri rietu rikarugwa, kenda ritania bwega na irio bietu bia kithanda. Bwega. Ibwega, ingukugwata ugeni o kairi mutegeri wetu, ririkana, twi mubango jwetu ki Rikone Weru TV, na itukuruga kithanda gietu na itema rietu, na mbere ya twita Break, mutegeri wetu, itukuthithagia itema, na itema rietu tugwikira ginger na twikira garlic, na twaya ndagika o 5 kenda itonya ndene, ipenetrate ndene, na icikarire uu, icipenetrate ndene. Jukia pani eku, mutegeri wetu. Uyukia pani eku, wikire maguta. Na ririkana riria ukuthithia deep frying, iji tutithithia deep frying, tukathithia just a bit of shallow frying. Wekira maguta jamaingi mono, kira maguta yaku kiasi. Maguta kiasi, maguta yaku yaye. Mutegeri wetu, maguta yetu jakiijaga, coka gitema riaku, nukona itema rietu kinya iria ichenjerie colour, already ginger na garlic icitonyere ndene. Na ukethirwa utina machine mbugire no ujukie gatiri ugakimakima na ugekira na ikaungana uu, jukia mutu jwaku nandi juria jwa ngano, multi-purpose flour, tuthithie kiria gitagwa coating. Tuthithie iria itagwa coating. No kethirwa wi muntu uria wendete spices inyingi, no wongere spice iria ukwenda. Aja nandi itema riaku. Itema ribati kurugwa riri coated. Ugatoss ki flour o uju, na nikenda juices iu kana biria twikire ndene, bie ndene, bie completely sealed, nukwona mutu iu cirire itema rionthe. Juices cia itema, itema i very soft, juices ciayo ibati kwaga retained ndene, kana contained ndene. Na nukwona nandi itema rietu rikwa coated bwega. Maguta jetu ijetete na mbere kuya, na tutiterajagia mwanki sana sana. Igua medium heat, kenda itema rietu ria ndene bwega. Maguta ijetete na mbere na kuya. Tukajukia itema rietu kenda tuthithia nandi, twikira riko riri bwega. Maguta eteragia gwate mwanki kiasi, na utibati kwithirwa njara ciaku kinya cina runji riria ukudeal na maguta, nontu no ya splash, yagakuithia uthiu. Jukia itema riaku, nukwona tutema twetu tuthongi, itu strips, gently, ugekira ki maguta, gekira ki maguta, na ugekira maguta jena kamwanki kidogo, ugekira jena mwanki kidogo, mutu juka jukauma. Indi ugekira maguta jena heat teu nandi, mwanki ta juu, na ti very, very hot, uria umba gwikira itema rikaya ritiite ndene, indi mwanki medium, mwanki i medium. Kira itema riaku rionthe na ugekira excess flour, ugekira mutu excess. Na riria ukuthithia this kind of frying, utibatie kumamaniria nyama iguru ingi, ugekira excess flour, ikira flour, ikira mutu juria tugwete already, ugekira juria jwi excess. Mutegeri wetu nandi itema rietu turenda riye na ri brown, riye na ri brown, rithirwe ri golden fry. Itema ritwita process ijiri, nontu tayari iritija na ndagika inyingi, itema rietu rikaya o nindi. Itema rijana 10 minutes rikethirwa iriire completely. Rikethirwa iriire completely. Ririkana, nitwikire ginger na twekira garlic, Already ici penetrate ndene bwega. Kwou itema rietu rina ladha mzuri. Iri itema riaku rio. Ndagika 10 ikinani kuringana na mwanki jugatumira mwanki jumwingi, ruga itema riaku pole pole, na ukaruga pole pole muno. Medium, uguo kwona ngiruga riakwa. Ehe. Uguo ukirigariraga bwega. Bwega tu. Turenda itema rietu rie, na tutikwenda ri overcook. Turenda rie ri turn brown. Itema riigana ndagika 3. 3 icinani. Ndagika 3 icinani. Na iritite na mbere bwega sana. Na riu itema rietu nandi ri tayari, mutegeri wetu. Ukajukia itema riaku nandi urute riko. No make sure rigu turn brown. Uiona rietu golden brown. Karangi ga gatonki. Na taste intonki, na riite ndene bwega. Mutegeri uu. Aha. Ukethirwa wina grease proof paper, kana maratasi jaria jomagia maguta, no utumire, kana no utumire strainer ta ii yakwa, kenda tu drain maguta jonthe. Tutikwenda itema rietu ria riumagara kana riuma mono mono. Turenda rioroi, indi riite ndene. Itema rietu nandi riiri ndene, itema ritiijaga igita riraja, mutegeri wetu. Kagita kidogo. Kethira itema iriire, maguta ukurita jonthe, na wikire itema riaku rikari uju. Nyuma ya igita rikui, mutegeri wetu, itwijite na kenda tuthithia sauce na tuthithie vegetables, turianirie irio bietu na tukare bwega. Ibwega ukauma uri. Ingukugwata ugeni o kairi, mutegeri wetu. Narua turiruga itema na tukaruga kithanda, kenda turia na spinach nandi na tomato sauce. Na ndio nandi ngwenda ku prepare na bibi biri aja, mutegeri wetu. Jukia sufuria eku. Jukia sufuria eku, mutegeri wetu. Jukia sufuria eku, wikire gwatia mwanki na wikire tuguta kidogo. Kidogo sana. Ririkana, mutegeri wetu, ugatumaira vegetable oil. Ugatumaira vegetable oil. Sauce ii yetu ti sauce inyingi. Sauce kidogo sana. Sauce kidogo sana. Na maguta jetu jakiijaga uu, mutegeri wetu, ukajukia gitunguru, na ujukie saumu. Kia gitunguru giaku na ujukie kitunguu saumu. Aha. Gitunguru kiu ndakigitanga uu mutegeri wetu nontu gigatonya ki blender. Jukia gitunguru na ririkana tugwikira maguta riko, jukia garlic kana kitunguu saumu na gitunguru kimwe, na ugekira garlic inyingi kana saumu inyingi. Cloves ithatu, jukia tuji kidogo. Tumaji kidogo sana, ririkana maguta jetu jetite na mbere na kuya mutegeri wetu. Jukia gitunguru giaku. Gitunguru kina harufu very powerful. Gitunguru giaku mutegeri wetu. Very powerful indeed. Na ririkana ukethira utina blender no ugitange gitunguru. Jukia gitunguru giaku nandi na maguta ki bwega na kina garlic. Tuthithie ga sauce. Tuthithie ga sauce, nandi nontu gitunguru giatu ikithi. Advantage ingi inene mono, kuthia itunguru kana kuthia vegetables, kasi ijaa na mbui, ikaya na mbui na ikethirwa ni iretainite kana itirata the natural flavor, flavor ikethirwa iri oku naturally. Gitunguru giaku gitite na mbere na kuya uu, mutegeri wetu, jukia nyanya ciaku. Nyanya ciaku nacio jukia. Ririkana turithithia sauce iria igatumika ki kuria irio bietu bia narua, tayo sauce, tayo kithanda, na liver. Jukia nyanya eku nayo. Nyanya utikunira gwikira kinya ringi, gitunguru gietu gitite na mbere. Mutegeri wetu, ukethirwa nontu bwa gitumi kimwe kana kingi utina blender, ukajukia nyanya ciaku, wikire ki runji rwa mwanki utigitangite, uthithie iria twitaga blanching, kana urite gacau karia ke iguru, ugitange nandi wikire gi gitunguru, no make sure ikuya buru, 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 ikuya buru, ethira. Jukia parsley eku na rosemary. Jukia parsley gaciko kamwe. Ikira kinyanya. Jukia rosemary nayo. Rosemary i smell very powerful na very strong kinya yo. Ublend. Uwe ikue na blue. Ensure ukuthia ciaungana bwega. Jukia wikire gi gitunguru. Ririkana mutegeri wetu, bi bionthe i natural na i sauce tukuruga. Cionthe i natural na ci very fresh. Very fresh. Koroga ciungane. Iye ndagika uu 5. Cietu iciitite na mbere na kuya na mutegeri wetu, inkwirire riria ukuthia uu, ibiijanga na mbui, ukethirwa nukuruga irio biaku na mbui, na ikethirwa harufu yonthe iri sawasawa, na gu taste yonthe ikethirwa iri sawa sawa. Twikirite gitunguru, twekira saumu, twekira nyanya cietu tumburendete bwega, kenda tuthithia sauce iji. Twacoka twekira parsley na twekira rosemary, mutegeri wetu. Ukoria ni atia bithongomere u kana bimatire uju? Mutegeri wetu, o kinya au nandi, nyanya cietu iciire, na already nukwona ni gucenjia rangi, jukia tomato paste. Nayo tomato paste, ugekira iciko biiri, ikira iciko biiri bia tomato paste. Ikira iciko biiri bia tomato paste. Nayo ukoroge. Koroga tomato paste, uu niu irio biaku bibati kwithirwa bikari, sauce yaku niu ibati kwithirwa ikari uju. Ririkana turithiria sauce nyanya iria ikathongoma ikiriwa amwe na kithanda na itema rietu. O, koroga uu mutegeri wetu, jukia vinegar. Vinegar nayo wikire white vinegar, table white vinegar. Vinegar mutegeri wetu iri ku ki supermarket cionthe, guti nao umba kwaga vinegar. Guti nao umba kwaga vinegar. Na niu sauce yetu ikari uju. Wekira vinegar, ni igita nandi ria ndagika 5, iguru nandi iite. Vinegar ugekira kuringana na thickness iria ukwenda ithirwa iri nayo. Kunikira sauce yaku mie ndagika 5 nandi, into biu bionthe bie na biendelee na bigwatanire. Jukia nandi spinach yeku, mutegeri wetu, spinach yetu turenda kumisaut biria utigutumira weka kando. Ririkana spinach, riu ugutumira spinach, mutegeri wetu, stalks cia spinach, ugata, thambagia stalks ciaku bwega, ukagita aria gitinatina ugata. Stalks cia spinach icithirwa ci very, very healthy, na ikethirwa ciina a lot of nutrients. Nontu riria spinach igukura, na aria nutrients ci concentrated nkuruki iki stalks. Nandi ukiruga leafy vegetables, geria buru ugateja the stalks. No ukarie kinya yo ika overcook. Ni ndagika intare, na nitete na mbere bwega, sauce yetu nandi tete na mbere bwega, mutegeri wetu niyo uyu, wikire gika mwanki kidogo sana. Jukia saucepan ingi eku. Jukia saucepan. Ujukia saucepan. Tusaut nandi. Tusauta spinach. Na gusaut spinach, kuruga na tuuta kidogo sana, ngakuonia uria tugaisaut. Kidogo sana, kidogo. Aki, igucover base ya the saucepan. Ibati kwithirwa i just lightly salted. Very lightly. Igwate mwanki kiasi. Igwate mwanki kiasi. Kiasi sana. Ikira spinach yaku na maguta. Ikira spinach. Ikira spinach, nongere gachumbi kidogo. Ka spinach gakwa i kidogo sana, kwou ngagera just a pinch, na pinch ni tayari. Saute your spinach like that. Tayari. Saute your spinach. Ndagika 2. Okay. Igwate maguta kidogo. Igwate tuguta kidogo na yoroe. Yoroe kidogo. Kibanda gietu kiire, na tukwenda kwigua nandi uria spinach gwikana kamuruga igitamiraga, just saute it slightly, na niire. Ririkana mutegeri wetu, irio bietu bionthe, kibanda kiire bwega, na kiacenjia kinya rangi, na giacenjia kinya rangi, kibanda gietu nikio kiu nandi, kana nguja matu cietu icio iu. Gwikia. Aha. Kasubuni kaku. Wikire kibanda. Kibanda gietu kiire kiomanga. Nokuria irio bibi i very popular na antu baria bagukurakura. Bagukurakura. Bibi ibarite bwega, bwega, bwega. Ikiu kibanda gietu, tegeri yetu. Ririkana itema rietu nario iriuka riri kuya bwega. Jukia itema riaku nario, nario uribange bwega, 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 bwega. Okay. Aha. Jukia itema riaku. Rikari uu nukwona itema rietu ricenjerie the color to the golden brown color. Jukia spinach yaku nayo. That's the sauteed spinach. Just the spinach which is just sauteed. Na spinach itiendete kwa kinya overcooked kinya anini. Nayo, nayo just, nayo umikire hau. Urikia kuthithia uu, mutegeri wetu, nukuririkana irio bietu twigire bi a bit dry. Sauce, na sauce yetu tiu iri tayari. Ni iri very ready. Jukia sauce yaku. Na ririkana mutegeri wetu, ukethirwa wi muntu uria wendete kinya nchini, no wikire, no wikire nchini kiasi ki sauce. Na ni irio bietu bia ugoro bwa narua bikari narua. Mutegeri wetu, tukurugaga irio bietu bia kitamaduni, tabio kithanda kana nguja matu. Twacoka twarugire tema, na twacoka twarugire tomato sauce na spinach. Na irio bietu nandi biri tayari, na kithanda gietu gikari uria kibataire kwithirwa gikari, gikiumu bwega bwega, gikiumu bwega bwega. Itema rietu nario ri sawasawa. Jukia itema riaku nario, wigue uria rikari, irite bwega, kinya ugatega ndene, nubati kwona ritina ndamu. Itema rietu, mutegeri wetu, ntina nganja, riku sana, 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 na rithongi mono mono. Ririkana, gutina angi umba kwona mantu jaja, tigane ki mubango jwetu rikone, ki Weru TV, noreteri nungi, noreteri ni tiga ungi i Kedi Joy, guti ungi buru umba gukuretera mantu jaja ja mathongi uu, ga twigue spinach. Spinach niyo mutegeri wetu gekunyoroka aki gekwinama nau. Nukumenyetete buru ija kuthira nutrients. Na gasosi nako kakunyorokia kenda ukanyongwa. Na gasosi nako igakathongi. Ibwega mutegeri wetu. Mwanka ntuku iu ingi, igita ta riri, na thaa ta iji, ini waku, Kent Joy, kuma ki mubango jwetu Rikone Weru TV.